Бен вац иза, масалан, шиъ хилийтахь, кхоъ хилийтахь, ну, вай дуьйцуш долу хьал цхьаъ бен вац иза. Иза шайн кӀантана мегаш йолуш йолу зуда, цуьнан дика ю иза, цуьнан муьтӀахь ю иза, цуьнан деций, цуьнан ненаций гӀо яц иза. Делахь а, и шен кӀант сов дукха везарна, и шайгара хьаваьккхина моьттуш, даиманна и шайн несцаний, и дӀа ца йогӀуьйтуш, и валахь а, и шайн кӀентцаний мостагӀалла латто-кх цхьаболу дайший, цхьаболу наноший. ХӀинца вайна массарна а моьттур ду, вай да-нана дац иза. Да-нанас бохург дан деза, да-нана лаахь а меллаша кетӀа яккха еза аьлла хетар ду вайна, делахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хӀун боху те хьовса деза вай. Нагахь санна зулам деш делахь, несана хуьлийла иза, кӀантана хуьлийла иза, даса, иза вай ву аьлла, иза зулам дешъярга хьаладовла дезаш дац вай, АллахӀ Дала ма-аллара нийсонна тӀехӀиттина, и нийсо хьалхаяккха езаш ю вай. И санна, и да я нана хилахь а, кӀант воцучу юьсар ю иза, нус йоцучу юьсар ю иза.